Дорооболорун күндү көрөөччүлэр! Бүгүн эһиэхэ дьарыгы ыыта кэллим. Мин Сотникова Наталья Дмитриевна, чэпчэки атлетика тренерабын. Бастакы эрчиллиибит биһиэхэ атахпытын сылытабыт, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт атын диэкитэ биир, икки, үс, түөрт атын диэкитэ биир, икки, үс, түөрт маладьыастар атын атахпытын биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Маладьыастар. Дьэрэ, иккис эрчиллиибит биһиэхэ атахпытын тутан бараммыт өрө көтөҕөбүт, уунабыт, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Атахпытын уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Маладьыастар. Билигин атахпытын кэннин диэки ууннарабыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Атахпытын уларыттыбыт. Төһө кыалларынан бэйэҕит диэки тарда сатыыгыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Маладьыастар. Бүтэһик эрчиллиибит биһиэнэ дьиэрэҥкэй диэн буолар. Төһө кыалларынан атахпытын өрө көтөҕө-көтөҕө ыстанабыт, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Маладьыастар! Билигин түргэн сүүрүүнү көрдөрүөхпүт. На старт! Марш! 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 Чохооннун дьарыктанын, күүстэни эбинин. Көрсүөххэ диэри!